ad conditionem certam perveni viris mias in gravescente etate non iam aptas esse ad monus petrinum eque administrandum. Bene consusum hoc monus secundum suem essentiam spiritualem non solum accendo et loquendo exequiti sed non minus patiendo et orando. Attamen, in mundu nostri temporis, rapidis mutationibus subiecto, et questionibus mani ponderis pro vita fide perturbato, ad navem sancti pete gubernandam et annunciandam evangelium etiam vigor quidam corporis et anime necessarius est, que ultimis mensibus in me mototare minuitur ut incapacitate miam administerem hicum visum bene administrandum an aniosere debiam qua propta bene consus pontes huius actus plena libertate declaro, me ministerio episcopi Rome, successoris sancti peti, vi per manus cardinalium, di undivicisim aprilis bis millesimo quinto commissum, renunciare ita da die vicesimo octavo februari bis millesimo tredices, tredicesimo hora vicesima, sedes Rome, sedes sancti peti, vacet, et conclave ad illicentem novum sum pontificem apis,